Sì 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 Arrivo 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 un attimo Arrivo Sì Sì Salta fuori dalla finestra Così sono lungo Non fai niente ci sono due che stanno correndo Unisciti a loro dai Sì Amore Arrivo arrivo e stai nel letto Senti ma Tu corri sempre Senza maglietta Sì Perché siccome sudo assai Mi piace Essere libero E fammi capi Non ti metti mai i pantaloni No Mi piace sentire l'aria fresca Che batte alle gambe Bella Sì E neanche le scarpe usi No Mi piace sentire la terra proprio Il contatto con la natura E fammi capi Ti metti sempre il preservativo Quando corri No Solo quando mi lascio di piovere Oggi le previsioni non erano buone Come si